Mukanda wa kumpala mutumina bena Tesalonike. Tesalonike wa kumpala chapter wa kumudilo. Twetu bons, Paul, Silas, ne Timote. Tudi tunu funjila mukandeu, nwenu beneditaba ba mu Tesalonike. Bantu bamvire mukulutatu, ne bamfumu Yesu Kristo. Dinanga ne bupole, bishinda me munda mwenu. Matukons, tudi twela mvire mukulutosa kijila bwalu bwenu bons. Tunu vuluka mu malomba yetu, katu itupungila. Bwalu kumpala kwa mvire mukulu ne tatu wetu, tudi tuvuluka munu dinu kumbaja mal adi ditaba jenu jililomba. Mulijinanga jenu jinu kuachisha midimu mikole. Kabidi munu jinu tekemena kudi mfumu wetu Yesu Kristo ne moyo umwe. Bana betu, tudi bamanyene. Mvire mukulu munu nange. Munu sungule bwanukala bantu benu. Bwalu katuvwa banu longeshe lumu lwa disanka anukumishi kupatuku. Kadi nebukole kabidi. Nyuma mwimpe uvo utuambuluisha. Ke mutu voba jadike bulelela bwalumu lwa disanke elu nebukitu. Nudiba manye mutu voba somba munkachu mwenu. Anu bwakunwenzele bimbu. Nuvwa bidikije chituvo benzi. Ne chuvo mfumu wenza. Nansha banukengeshe bikole. Nuvwa bitabe mwaku wamvire mukulu. Nedisanka diri nyuma mwimpe ufila. Nunku. Nukadi chilejelu cha beneditaba bonso. Badi mu Macedonia ne muakai. Bwali bitu adija kwenu. Mwaku wa mfumu kutangalaka mu Macedonia ne muakai. Kajinansha maba mikwabu yonso. Bantu badi ambamanye munu jinuitaba mvire mukulu. Nanku katwena ne bwakwakula bwalu webuto. Bonso badi balonda munuvu batu akijile bimpe patu bafika kwenu. Munuvu babenge mfidye, bapingane kudembere mukulu wa moyo ne mulelele. Bwakumu kwachila mudimu. Nudibindile mwanende Yesu, uvoye mubishe kulufu. Ujene bwakutuluka mudiolu. Yeye mene keudi utusungidila kuchilumbuluilu chamvire mukulu chikadi pabwipi. Tesalonike wa kumpala chapter mwibidi. Bana betu, nudibaji manyi nene. Katu wafika kwenu wako, bakwate mudimu, katu ibapete chipeta nansha. Nudiba manye kabijine. Katu ibanji kufika kwenu, bavo batupende, batukengeshe mene mu Filipe. Kadimvire mukulu uvo mutupe bukitu bwakunumanisha lumu lwa disanka lwa kudiye. Nansha mu bantu bavule batulwishi. Katuvwa banuite bijije bwakunu bweja muntu pakanyi. Katuvwa bakebe bivo bitulengelela twetu. Katuvwa badinge muntu nansha umwe. Kadituvwa bakule jiba jonso muvombire mukulu muswe. Bwalu yeye uvo mwanishe bituvo benzi. Mutu funjila kabidi mudimu wa kumanisha lumu lwa disanka. Nanku katwene bakebe kusankisha bantu. Kadi amumvire mukulu udijungula meji adi munda mwetu. Nudiba manye bimpane. Kacha katutubanji kwa kulemeyi alubombu. Nansha basokoke lukuka lwa byuma mumeyi yetu. Mvire mukulu udimu wa kutujadikila nanku. Katu wabakebe bwanwenu. Nansha bwa bantu bakwabo batutumbishe. Bumutu di bapostolo ba Kristo. Tuvo mwakunuleje bomfumu bwetu. Kadi patuvo kwenu, tuvo banuleje moyo wa kalolo. Amu mujimamu ukubabana benu. Bumutu vo banunanga bikole. Katuvo amune dijinga jakunu manisha lumu lwa disanka lwa kudembire mukulu. Tuvo basa kabidi kufila na shomoyi wetu mene bwalu bwenu. Bwalu nukavo bantu bamushinga kutudi. Bana betu, nudi bavuluke mutuva bakwate mudimu. Bapungile bikole. Patuvwa banumanisha lumu lwa disanka lwa kudembire mukulu. Tuvo bakwate mudimu munyene butuku. Bwa muntu nansha umwe okunudi kambudi bushitu bwetu. Nwenu nudi mwakushadika bitudi twamba.
mvide mukulu kabidi uri mwakubijadika. Sombelu wetu nenu, Beneditaba uvo mwakane mululame, kaikalem. Nudiba manye mutu vubenzele yonsu wakunudu. Amu muditatu wenzela bana bende. Tuvo banu koleshe mumaboko. Banu bele. Tuvo banu sengelele bikole. Bwanweze amu bidimbire mukulu muswe. Yeye udiunu bikila. Bwanu pete butumbi mubukalenga bwende. Turitwela amukwela mvire mukulu tosa kijila kabiti. Bwalu patu vatunu manisha mwaku wa mvire mukulu. Numva ba uteleje. Ba witabe. Kanu iba utangile bumwaku wa muntu. Kadi amu bumwaku wa mvire mukulu. Bushuwa mwaku wawu uva uleja muvawu wa mvire mukulu mene mene. Bwalu uva ukwata mudimu mundo mwenu nenu badibitaba. Bana betu. Malu avumenzekele Beneditaba ba muyude. Badibala mate mvide mukulu. Bitaba Yesu Kristo. Ke avwa manuenzekele. Bwalu bana beno bavu banu kengesha. Amo muvo bene Yuda bakengeshe bana babu Beneditaba. Bene Yuda muvo bashipe mfumu Yesu. Ne bambi kabiti. Ke muvobo batu kengeshe ne twetu. Kabena basankisha mvide mukolo. Badi bena lukuna ba bantu bakwabu bonsu. Bwalu badi benza mwabu monsu. Bwakatu manishi bantu babisamba bikwabu mudibu mwakupanda. Ke mudibu buuje buungi bwa malu mabi. Afa bubenze mubikondu byonsu. Kadi mpinje chiji chambire mukolo chikadi pambidi pabu. Pana betu. Tuvo bashiyanga neno bwachitupa chipi. Kabidi amu bwa mubidi. Bwali tudi amu twenda nenu mumeji etu. Kadibu mutu bajinga bikole kumonanga nenu. Tuvo wenze mwetu monso wakupeta mushindu wakunukumbula chakabidi. Nanku tuvo base kupingana kwenu wako. Meme Paul misangu na misangu mvunkebe kufika kwenu. Kadi jabulu uvo mutu pumbishe mwakufikaku. Bwalu amunwenu. Nujiyite kemena nedisanka jetu. Kimbantu bakwa buto. Nenu kebedi baleja bantu mutu di bachimune. Amu bwalu bwenu. Ke mutu aditambishila pafika mfumu wetu Yesu Kristo. Eyo. Nudilumu lwetu nedisanka jetu. Tesalonike wa kumpala chapter mwisatu. Kadi katuvwa mwakushale bindile amukwinjila nansha. Ke patuvwe bashindike mwakushala nka yetu muaten. Tuvwa banu tumine Timote. Yeye ke mwanetu uturi tukwachile nende mvire mukulu mudimu wakumanisha bantu lumu lwadisanka lwa Kristo. Tuvwa banu tumine ye bwa anukankamike. Anukoleshe kumoi muditaba jen. Na kumuntu nasha umo wakunudi katenkakanyi muditaba. Padibo batukengeshe. Nudiba manyene. Makenga ananku adi amwe akumal adi mvide mukulu mutulongo lwele. Bwalu patuvo nenu. Tuvo bajanjile kunu manishane. Ne batukengeshe. Kebi di bienze kebi. Munu di baji mwene. Nanku bumumvwa chimwa kwinjila kabiji. Meme kutuma Timote. Bwa adijadikile munu di nutungnuka muditaba. Mvwanchi nane. Bumwe jabulo uri mwakunu teta. Kunyanga mudimu wonso utuva benze. Kadi mpinje Timote mupinga na kunu. Ufumina kwenu wako. Ufa mutumanishe munu dinwenda munjila waditaba. Ne wajinanga. Ufa mutu ambile munu di batunange. Batufuluke. Nujinushinga kutumona chakabidi. Amu mutu di tujinga kumonanga na nene. Nanku. Bana betu. Muntati yonsu. Ne mumakenga. Bitu dinabilelu. Malu atuva bumvwe bwalu bwenu adi atukolesha kumoi. Jitaba jenu jiditu kankamika. Bwalu pinjewu tudiba fululuke. Bwalu nudiba disange ne mfumune moyo umwe.
Disanka jonso jinu jini tusankisha na di kumpala kwa mbele mukulu wetu, katwene ne miaku mikumbane ya kumwela na itwasa kidila. Munya ne butuku turi tumulomba, tumusengelela, bua tumonanga nenenu mpala ne mpala, tukumba jemalu adita badeno achidi mashale. Vidya mukulu ne tatu wetu, kabiji ne mfumu wetu Yesu Kristo, batulongo lwela njila, bua tufike kweno bua kunumona. Fumu ajundishe jinanganga na jenu, ne jinanga jini jinunanga na di bantu bakwa bubonso. Jikale di fuanangane ne ditu di banu nange na aji. Mvide mukulu akoleshe miyo yenu, na kunenu ikale bantu bachishila, baka ne chishik, kumpala kwa mvide mukulu tatu wetu. Jiba di afika mfumu wetu Yesu Kristo ni bende bonso. Tesalonike wa kumpala chapter mwinaye. Bana betu, tuvo banu longeshe bidu yine bua kwenza. Bua nusankishe mvide mukulu. Bushuwa nukajinwenza nanku. Kadi pinje utiri tunulomba. Tunusengelele mujina jamfumu Yesu ne. Nwenze nupichishe. Bwali nudibamanye bitu banu longeshe mujina jamfumu Yesu. Mvide mukulu muswe bwanu lekele malu abundu. Nuikale bantu bachishila. Tatu yonso amanye mwakusomba ne mukaji mushindu udi usankishe mvide mukulu. Usankisha ne bantu. Kanu londi lukuka lubi lwa mubiji. Mudi bantu barikaba yibamanye mvide mukulu benza. Mubwalu ebu. Muntu kajingi muntu nende. Kamwenze di bibi. Tukadi bamane kunwambila. Banu bele bikolene. Fumune anyoke badibenza malu ananku. Mvide mukulu kene mutubikile bwatuikele bene chendene. Kadi amu bwatuikele bantu bachishila. Muntu du benga mikenjei, kena ubenga muntu, kadi udi ubenga mvide mukulu. Udi unupa nyuma wende wachishila. Kanwene nukengele bwatu nufunjila. Nwenu bene ditabu. Munu di ne bwa kunangangana. Bwalu mvide mukulu nkayende munu longeshe munu jimwa kwenze langana bini. Ke munu jinunanga kabiji. Bene ditaba ba mu Masedone ya mujima. Kaji. Bana betu. Turi tunusengelele. Bwa nwenze nupichishe. Nudibambe bwa numone mwakusomba kumachitalala. Kanu inubwela kana mumalu abantu bakuwao. Nudipetele byakuja amukumidimu inujinukwata. Humutu bamane kunuambila. Nanku nebanu nemeke kujibadikaba yibena Kristo. Bujitu bwa malu enu kabwa kuikala pambidi pa muntu na shaumwe to. Bana betu, tuditujinga bwanu manye mubulelele. Malu adi atangila bantu bafwe. Bwa kanu bungami bubantu bakwa badikaba ineditekemena. Tudibita bane. Yesu wakafwa. Wakabika kabiji. Kemutiri tuite bakabiji ne. Bantu bafwe batekemene kudi Yesu. Mvide mukulu ne ababishe pamwenende. Walu bituri tulongesha mpinjeo. Kebi wa mfumu mutu amilene. Tuete bachirine mo jiba jafika mfumu. Katu akujanjijila bantu bafwe nansha. Jiba jatuma mvide mukulu ji. Jela mwanshelu wa mulongu mubandile lubila. Mwadi wa mpungi ne umvike. Fumune atuluke mujulu. Nanku bantu bafwe batekemene Kristo. Ne bajanjile kubika kubafwe. Pashishe tuete bachirinimo jiba aji. Ne batombule pamwenabu mumavuba. Bwatu samba kene ne mfumumulu. Ke mutu ikale ne mfumumatu onsu chendele. Nusambanga ne nanku ne myaku eyi. Tesalonike wa kumpala chapter mwitano. Bana betu, kanwene nukengela bwatu nufunjile bwa meba na nshe bwa bikondu bienze kamalwa. Bwalu nidibamanyene, jitu kuja mfumu ne jifike. Mujimwivi ufika butuku.
jiba jamba bantu ne tudi talala byonso bidi mu bupole jakamwe kabutu ne kabakwata mudi makenga akwata mukashi palulelu kaba kupanduka to kajinwen bana betu kanwena mumiji manansha na kuditu kwadi kadena mwakunushikila bumwimvito nwenu bonso nujinwenda mubutoke ne mumunya katwene twende mumiji nansha butu nenku katwene ne bwakulala tulu mudi bantu bakwabu benza kadi tutabalayi tujilame kubunwavi bwalu bantu badi balala tulu butuku bakwati kamaluvu butuku kadi tetu badi bende mumunya tujilame kubunwavi ne kubujavi tujine bwakuvwala ditaba ne jinanga mudibu bavwala kazaku kachamu mumvita tuvwale kabiri jitekemena jatwetu kupanda mudibu basa chifulu chachamu kumutu walumvire mukolo kavu mutu sungule bwakutukengesha ne chiji kadi amu bwatupete lupandu kudi mfumu wetu Yesu Kristo. Kristo mutufwile bwatukele ne moi pamwenende nasho tetu ni moi nasho tetu bamane kufwe japinga na ye nanku nukoleshangane kumoi nwambuluishangane ano munu kadi nwenzamu bana betu turi tunulombane nunemeke badi bakwata mudimu munkachi mwene bavambire mukulu musungule bwakunulombola ne kunulongesha nubanange nubangate ne mushinga bwalu bwa mudimu udibu bakwata munkachi mwene nulameka bidi bupole munkachi mwene bana betu tudi tunusengelelene belayi bena lulemu kankamikayi bena bowa ambuluishai badi kabayine dikani ikalayi ne lutulu kudi bantu bonsu enzayi mwenu monsu bwa muntu kapinga jidi mukwende bubi kububi kajinu kebe dibe jonso munu di mwakwenzelangane bimbi kwenzela kabijine bantu bakwabu bonso bimbi sankayi dibe jonso nutendelele kanu inupungila nwele mvire mukuru tose kijile mumalu onso adi enzeka kechili mvire mukuru nulomba nweno badi sange ne Yesu Kristo kanu pumbishi nyuma mwimpe wakwenza imudimu kanu pete di malu adi bambi bamba kadi kenke tai malu onso nulame adi mimpe bengai malu mabi amishindu yonso mvire mukulu udu tupabu pole anombuluishe bwanwikale bantu bende mene anulame ne nyuma wenu moi ne mubiji bwakanwikadi ne bubi to ne dituku jafika mfumu wetu Yesu Kristo mvide mukolovo munu bikile ne akumbaje bifo yimulaye bwalu udumwene jiji mwe bana betu nutulombele ne tetu kabidi kudimbire mukolo ela ibana betu bonsu moi nupukilangane bwena muntu mudine dia mfumu njinu sengelelene nubajile bene ditabanetu bonsu mukandeo jinanga dia mfumu wetu Yesu Kristo dishinda mamunda mwenu.